Vengash en buen ora al Ladino 21. El kuento ke tengo el plazer de kontarvos oy se yama El haham i el papaz. Un dia, un haham i un papaz estavan viajando en treno i avlando entre eyos de relijion. Kuando vino la ora del almuerzo, el papaz kito un paketiko de su aldikera, lo avrio i se apronto a komer. I kualo vos parese ke se trusho para komer? Pan kon salami de puerko. Antes de tomar el primer bokado, le disho al haham: "Asi bivas tu, gosta un pedasiko." El haham se estremesio entero, ma, sin amostrarlo naturalmente, le disho: "No, munchas grasias. Beraha i salud ke se te aga. No saves ke mozotros, djudios, no komemos puerko?" "Ah", se esklamo el papaz, "vozotros no savesh lo ke pedresh." I se komio el pan kon el salami. Kuando el treno arivo a la estasion i los dos se abasharon i se saludaron antes de irse kada uno para su kamino, le disho el haham al papaz: "Dale munchos saludes a tu mujer." "Ma komo?", respondio el papaz. "No saves ke mozotros papazes no tomamos mujer?" "Ah", se esklamo el haham, "vozotros no savesh lo ke pedresh." Mersi muncho por avermos vijitado otra una vez aki en Ladino 21, i esperamos ke vuestra vijita tenga munchas ermanas. Sanos i saludozos ke estesh todos.